Mae nifer o atyniadau ymwelwyr Cymru wedi bod yn dathlu pasg llwyddiannus wrth i'r haul dywynu'n braf dros yr wyl. Mi ddedodd rheilffordd Ucheldir Cymru ym Mhorthmadog, enghraifft, bod Sul y Pasg iddyn nhw wedi bod yn un o'r dyddiau prysura yn eu holl hanes nhw. Ac yn hynod brysydd ar ddydd Llun y Pasg, oedd tîm achub mynydd Llanberis nath ymateb i 5 digwyddiad o fewn 2 awr ar yr Wyddfa, gyda chymorth hofrennydd achub yr awyrlu. Gan y cadeirydd Elwyn Jones yn ceisio'r hanes. Wel, yn amlwg, da ni newydd gael penwythnos Gwyl y Banc y Pasg, ac mae yna filoedd o bobl yn mwynhau y mynyddoedd yn Eryri. Ac, wel, dydd llun dyma ddoedd o, gafon ni nifer o alwadau pnawn dy llun, i gyd i weld yn digwydd gwmpas yr un amser yn hwyl yn y pnawn. Ac gychwynodd y peth pan gafon ni alwad gan yr heddlu gwmpas tua 4 gloch pnawn, i ddweud bod yna berson dyn hynny 20 wedi disgyn a wedi bosib wedi troi goes yn cwm glas o oll o Wyddfa. Wrth ddelio hefo digwyddiad yna, gafon ni alwad arall wedyn gan y heddlu yn dweud bod y dynes yn ei 60 wedi torri i'w ffeil hefyd ar y Wyddfa o'r llwybr Snowdon Ranger. Ac tua'r un amser, yna neges arall yn dod i mewn bod yna hwyn wedi troi goes i fyny ar oll o'r lliwedd, sydd eto'n rhan o bedol y Wyddfa. Ac gwmpas yr un amser pan oedden ni'n delio hefo achos yna, mi gafon ni alwad bod yna ddyn yn ei 50 wedi cael rhyw fath o digwyddiad meddygol, bosib trawiad, da ni ddim yn gwybod eto, wrth gerdded i'r awr o gopa Wyddfa yn ardal Bwlch Glas. Felly oedd hyn i gyd yn bwysau mawr ar y gwasanaeth? Mi oedd o'n dipyn o bwysau arno ni, oherwydd oedd hyn i gyd wedi digwydd o fewn ryw awr a hanner i'w gilydd. Ac yn amlwg fel tîm o wylfoddolwyl, mi oedd yn pobl ni yn bob rhan o mynydd jyst iawn ar un adeg. Oedden ni'n lwcus ofnadwy bod yr hofrennydd o awyrlu yn falu ar gael, ac oedd ei gwaith ar nhw'n wneud yn arbennig o dda yn hedfan yn pobl ni at y gwahanol ddigwyddiadau yma. Ac wedyn, wrth gwrs, yn hedfan y pobl oedd wedi cael anafiadau i'r ysbyty hefyd yna. Ond dyna ni, diwrnod dydd Llun y Pasg, diwrnod braf iawn yn Eryri, mae'n siŵr bod y lle mynd i fod yn llawn o bobl pryn bynnag yn dydi? Mi oedd wedi dweud bod y pobl wedi cael anafiadau. Mi oedd wrth gwrs filoedd a filoedd o bobl ar y Wyddfa, ac i gyd yn mwynhau hynna, ac wedi cael amser da, ac wedi mynd adra yn ddiogel hefyd. Dwi'n meddwl yna gyn gymaint o bobl allan yn Eryri dros y penwythnos, oedd rhywfaint o ddamweiniau'n siŵr o ddigwydd. Ond ydych chi'n dal i weld y math o beth sydd yn cael sylw yn y bwletin y newyddion bob tro da ni'n siarad am y math yma beth, sef pobl ddim wedi paratoi'n ddigonol ar gyfer dringo? Mi ydyn ni gweld hynny, ac yn amlwg dros y penwythnos mi oedd yna nifer o bobl ar y mynydd oedd ddim hefo offer a'r cyfarpar cywir. Mae dal yn gynnar yn y flwyddyn wrth gwrs, a mae tywydd yn medru newid yn gynnar iawn. A da ni yn annog pobl i wneud yn siŵr bod y sgidiau iawn ganddyn nhw, y offer iawn ganddyn nhw, dillad dal glaw, map a cwmpawd, ac hefyd yn ei siŵr bod nhw'n mynd â goleuadau hefo nhw os ydyn nhw'n cael ei darllen gen y tywyllwch. Ond gwrs, does ddim arwyddion i'r perwyl yma wrth droed y mynydd, nag oes? Oes, mae yna arwyddion yn dechrau y llwybr Llanberis, ac yn dechrau llwybr y Pig a llwybr y Mwynwyl, a'r prif lwybr sy'n mynd i fyny y Wyddfa. Mae yna arwyddion gan y Parc Cenedlaethol yn hybyddio pobl am y perygron, oes. Ond yr argraff mae rhywun yn gael efallai ydy bod nhw ddim digon cry neu ddim yn digon gweladwy, neu mi fysa pobl yn i darllen nhw ac yn dilyn y gyfarwyddiadau nhw. Wel, dwi'n meddwl mae pobl wedi rhoi i'w enaid a fynd i fyny'r mynydd. Mae hael yn tywynnu, maen nhw wedi dod i Eryri fel syniad yn mynd i fyny'r mynydd, ac dwi'n meddwl mae'n anodd i alwydd droi pobl yn ôl adeg ynny. Os dyn nhw'n benderfynol fynd am y copa, dyna be maen nhw'n amwneud. Ac mae'n anodd weithiau i gael y neges drosodd i bobl. Elwyn Jones, cadeirydd tîm achub mynydd Llanberis. Diolch yn fawr iawn i chi. Diolch.